Hi, Mising réngam kumrígsudung appunam, ngo Madhav Mili bí. Nolum lupapé méla ilupé mépodung asin sé, silopak sé YouTube channel apolo video bonaila, bonainam légapé silopak ngolu jonnoye, arombhoye. Odok légapé ngolu silo prothom video dém start iye, aru prothom video dém ngolu mokapé gíye Arunachal, Roying lok Rajgarh émpé jaga do. Gotike kadula duto, ríksula. Adibasi ba sa bagan lok duné dolung ajon bíro bírmang kídí kapé duné ajo kangkíto. Sémpé buluk dolung sija. Luid bagan duné apa sémpé buluk duné. Finally ngolu sa bagan lok gíla gíla. Supak ngolu location sé moja dang mane. To ekdom mon son bhal lagi jai. Kadula dutok. Finally, Arunachal dunada mo lagam sé Rajgarh ané dé. Aipé kapodak kangkíto. Enekua moja dang ne, wow. So, katel gíto dé, yang katel gíye. Hi, Mising réngam, appunam kumrígsudung ngok sé notun channel sopé, channel aminé minmangai da. Gotike channel aminé minmangai da. Éngkangkom channel dé aminé tatpodu do minye, noluk mélígsunam amin kapé comment box do suggest kilangka oko aminko min laiye ji. Gotike sé ngolu lédílo gídung silo, lyrics writer, moja moja gan maddang Mintu Medhi. Odokké bole ngolu mokin mopara mapé moné. Émpige:la bisin raijé tatlígsunam, asin onam Dayananda Patgiri bí dung. Odokké ngolu lédílo dung aru ako kapo kanganné bíro ako. Sé Bitu Doley. Tarang kumrígsudung. Namaskar. Kumrígsudung ai. So, ngolu appíngé sé gípídung. Katel dutok, ganém kapé compose doji, kapé addoji, beke ngo kapé ganém addoji. Noluk tatkínam gan kídíném kapé addoji. Édém ajjouko noluk kokki share iye, gotike katel. Supak sin ngolu dung, ere ngoluk dungko jaga sém, Mili sir lubiyé. Rajgarh émdak, soin ko dung, mane reserve area ko dung. So ngolu kakkano tela dung, ekdom quality time spend la dung. Ekdom moja এটা কিবা এটা feelings হয়। Moja eta feel loi asu, so kaga room olop uliai পেলাই sob bhai থাকিব পাৰে। Moja. ঠিক আছে, Supak sin ngoluk আছে nungai. Supak ei, sé feelings tu loi lo. So, doyam gana jao, sa, doya, ngok do, ngok viewers, first views, viewer kídí dong lagange. Ngo first. Acha bitkam, bitkam, opa kapil mama nerali, o aina. Ngok mangkam, mangkam, opa kapil mama noyano, o aina. Nomong ajona, asin kidom moda. Ngoni gaipé ménam sém, orpan sula léngkílai, 50-50 pé iya. Gítel dudo, gítum sumone airé adak. Maning arado, aro doying duda. Longko aye, ayang pédongo aye. Ada bilam do, turnan doying yogye. Yaloko dung kinsul kabeng manamko. Yumém yubam omapé léngkansunako. Domíra:no mírpoyok ayangpé dongkamabong. Yariano arpoyok ménam lukangkamabong. Mote tanam takartésin Donyi Kampé unda. Nokké adinggom pirdésin tuna doying kokídak. Ngok gíténg bénamdo no gíjoné. Ngok ayang sikurdo no alangé. Nok bersal kadodo takaré. Koyém bidung, koyém bidung. So, video sém ngolu sogolok mé:yébong. Odokké sé anu channel sém appíng aya bilang, subscribe bilang, odokké share bilang, video sém like bilang, appíng comment kori bilang, ngoluk imuri bilang, lukan bilang. So, lékoda, oinu vlog kolo ríksulangkupé, odopé. Bye bye, tata, love you.